Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā Sakkavagge āgataṃ Udāyīsuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho udāyī brāhmaṇo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ vicicaritvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho udāyī brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Bhavampi no gotamo yaṃ vaṇṇetīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa sabhaṃ yaṃ vaṇṇemi. Na panāhaṃ brāhmaṇa sabhaṃ yaṃ na vaṇṇemi. Yathārūpe kho brāhmaṇa yaññe gāvo haññanti, aselakā haññanti, kukkuṭasūkarā haññanti, vividhapāṇasaṅkhātaṃ āpajjanti. Evarūpaṃ kho ahaṃ brāhmaṇa sārabbhaṃ yaṃ na vaṇṇemi. Taṃ kissa hetu? Evarūpaṃ hi brāhmaṇa sārabbhaṃ yaṃ na upasaṅkamanti arahanto vā arahattamaggaṃ vā samāpannā. Yathārūpe ca kho brāhmaṇa yaññe neva gāvo haññanti, na aselakā haññanti, na kukkuṭasūkarā haññanti, na vividhapāṇasaṅkhātaṃ āpajjanti. Evarūpaṃ kho ahaṃ brāhmaṇa nirārabbhaṃ yaṃ vaṇṇemi. Yadidaṃ nisādānaṃ anukūlayaṃ, taṃ kissa hetu? Evarūpaṃ hi brāhmaṇa nirārabbhaṃ yaṃ upasaṅkamanti arahanto vā arahattamaggaṃ vā samāpannāti. Abhisaṅkhataṃ nirārabbhaṃ yaṃ kālena kappiyaṃ, tādisaṃ upasaññanti saññatā brahmacāriyo. Vivattissatā ye loke vidhivutā kulaṅgataṃ, yaññametaṃ pasaṃsanti buddhā yaññassa kovidā, yaññeva yadi vā saddhe habyaṃ katvā yathārahaṃ. Pasannacitto yajjati sukhite brahmacārisu. Suhuṭṭhaṃ suyiṭṭhaṃ supatiṃ dakkhiṇeyyesu yaṃ kataṃ, yañño ca vipulo hoti pasīdati ca devatā. Evaṃ yacitvā medhāvī saddo muttena cetasā abyāpajjhaṃ sukhaṃ lokaṃ paṇḍito upapajjatīti. Dasamaṃ. Sakkavaggo catuttho. Tasuddhānaṃ. Sakko saṅgaho sīho pasādo vassākārena pañcamaṃ. Dono aparihāniyo paṭilīno ujjhāyo udāyinā te dassāti. Sādhu, sādhu, sādhu.